Sally. En Elvis. Mooi, Yvonne. Hallo? Goed zo. Ja. Nou. Ik weet net of het lukt. We try. Hij denkt dat ik een hengst ben, dat ik een piep. Niks meer. Oh. Ik denk dat we er niet bij stemmen. Goed zo. Ah. Oké. Oh. Nee. Oh. Goed zo. Nee. Goed zo. Super. Nee. Oh, hij is sterk. Goed zo. Nee. Goed zo. Nee. Braaf. Goed zo. Kijk even. Als hij maar even één keer normaal. Kiki. Goed zo. Braaf. Goed zo. Ja. Braaf. Nou, dat doe jij nog steeds. Ja, goed zo. Braaf. Braaf. That's all. Goed zo. Braaf. Goed zo. Braaf. Oké. Je leert het. Ja. Kom maar, Sally. Doe maar, Elvis. Rijntje en Dolly.
Peach. Bauke helps. Joeke. Ja. Well, I have an idea. Een capeje? Oh. Normally it helps. Ja, goed zo. Daisy, Peach, Silke. En Spidey. Hallo? Daar. Juke, hard up. Juke. Sully and Elvis. Oh, and Dolly. Dolly don't like it in the rain. I bring them in because we are going somewhere else. And then the horses can stay in the falls. Kom maar, Eindje. Well, I think this is better. Hey. She's just a baby. Bye. Adeline.
En Belja. En Duits. Hey. Hallo. En Sessie. Hey. Joke. Hey Duits. Hey Bouke. Bäh. Hey Kiki. Hey Joke. En Rocky. Hey. Kom eens. Hallo. Hello? Don't attack my arm, please. No. Hey, Johnny. Hi. Hester en Sjors. And the mares with their foals. Mathilde. Dominicus. Reina. En Fokelien. What's that? That's Sanne. Foppe. Frank. En Gea. Hey Sanne. Reina. Fokelien. Oh, I hope I have the names right. But I think so. Hey, Wonder. Hey. Yeah. How are you? Wonder. Hey. En Willem. En Wietse. Wietse W. Tycho. En Wietse 2. Hey. Hey Willem.